Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no no ces tav su kuj tsis muaj tsis noj thiab ces cov me nyuam tias noj qau duab ntoo tuav no ces kuv kuj tuaj tshum tau ob lub duab ntoo na yom. Ces kuj yuav coj mus tuav rau cov me nyuam noj. Ces kuj lub tshum poob nram no lawm ces kom ob tug me nyuam mus khaws na. Kom ob tug me nyuam mus khaws nram no los ces ho yuav npaj coj los ntxuav dej coj los tuav na yom. Ces kuj kom ob tug me nyuam mus khaws seb laiv li cas na. Poob nram no na. Khaws laiv los lawm lauj. Nqa laiv kiag los na tsoom phooj ywg na. Ces cov kuv tub Vaj thiab seb kuv ho tuav qaub li cas rau cov me nyuam noj na tsoom phooj ywg na. Hnub no tsis muaj tsis noj ces poj niam lawv mus teb tag lawm ces hnub no kuv nyob tsev ces zov me nyuam na. Ces chais kiag li nej pom no lawm na tsoom phooj ywg na. Chais li no tag ces mam li muab kaus na, yog muab kaus ntshe muab ntxuav dej zawg dej zoo ces mam tuav na yom. Me nyuam yaus noj ces ua kom huv ua kom xab ab na. Thiab tuav rau kheej me ntsis me ntsis xwb yom. Me nyuam yaus noj ces rau tham ma das na, tsis zoo rau ntsis pes tsawg yom. Tag li no tsoom phooj ywg na, ces npaj tuav xwb na tsoom phooj ywg. Kuj npaj tau li no lawm na yom. Saib cov me nyuam noj ntxim qab kawg thiab. Saib cov me nyuam noj. Rau pas les thiab rau me ntsis me ntsis qab pib rau me me xwb yom. Es tuav tham mab xaj xwb tsoom phooj ywg na. Tsis rau ntsis thiab, rau ntsis xwb na yom. Rau cov txiv lws suav no rau thiab na, tsoom phooj ywg na. Noj tau ntxim qab heev na tsoom phooj ywg na. Tus noj li cas los muaj tag thiab yom. Tus rau no ces tus noj li cas los noj na tsoom phooj ywg. Peb tug, ob tug zaum sab nrad, ob tug me nyuam ntxhais zaum nruab nrab ces yog kuv ob tug ntxhais, ho tus nram saum lub dub sab tom no yog kuv tus tub thiab yom, ho tus tub me zog no ces yog tus niam tij thiab tij laug nkawd tus lawm, ho tus sab tom no los yog tus muam thiab tus yawm yij nkawd tus ntxhais na yom. Es tuaj nrog wb nyob kawm ntawv ces tuaj nyob ntawm no kawm ntawv na ib tsoom phooj ywg na. Ho tus me ntawd ces yog uas tus tij laug thiab tus niam tij nkawd tus, ho tus tuaj no los kuj yog tus niam tij thiab tij laug nkawd tus tub thiab na. Tus tub hlob na yom, tub nrab na yom. Tus tub nrab thiab tus tub yau tuaj nrog kuv cov me nyuam ntawd noj ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Noj qab heev na. Saib cov me nyuam noj ntxim qab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Qhib dej dhau, hau dej, Mus nqa tau dej twb yim thaum tsev tuaj tso me nyuam haus, haus dej no, tshav kub heev, haus dej, nqhis dej heev thiab, noj qaub ces nqhis dej heev na. Tom qab me tub, tom qab me dab. Pab txhawb nqa kuv thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws, thiaj li nqua rau nej sawv daws tau saib os ib tsoom phooj ywg na. Pab caum kuv tub Vaj thiab yom ib tsoom phooj ywg. Es muaj dab tsi los tso rau nej sawv daws tau saib saum huab saum cua na ib tsoom phooj ywg na. Es peb mam li tsib cag mus saib thaum ntiv tom ntej seb puas muaj dab tsi tso rau peb tau saib na ib tsoom phooj ywg na. Tam sim no lawv kuj noj tag nrho li nej pom no lawm na yom, kuj tsis tuav ntau thiab, tuav me me lawm rau lawv saj. Tuav li ob phoo tes na yom, ob phoo tes, ib phoo tes ntau na. Vim rau qhov me nyuam me ces tsis tshua xav pub noj ntau na yom. Ces tuav me ntsis rau lawv saj, lawv nqhis ces tuav me rau lawv saj xwb. Ho yus cov laus no ces yog kuv hais lub xuaj no kuv muaj mob ces kuv twb tsis noj na yom. Tuav rau me nyuam noj si. Qab heev na, tag nrho na tsoom phooj ywg na. Qab kawg nkaus na, cov me nyuam noj qhuav noj qhuav na. Qab heev na ib tsoom phooj ywg na. Tuav lub ntoo tshiab tshiab xwb no yom, de kiag ntawd los tuav kiag no rau me nyuam noj na. Tshav kub tag zog li hnub no. Kub tag zog ces me nyuam kuj tias me nyuam nqhis qaub no yom. Thiaj tuav rau me nyuam noj me ntsis me ntsis rau me nyuam saj. Tuav me ais xwb na. Tuav ntau thiab. Tuav ntau los me nyuam noj ntau ces pub me nyuam noj ntau thiab yom. Tuav me ntsis rau me nyuam noj si tom ncauj. Qab heev lawm, tag nrho lawm tsoom phooj ywg. Zoo siab caw nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los caum kuv tub Vaj txuas ntxiv tom ntej no yog kuv muaj mus liaj mus teb laij hav zoov hav tsuag los yog mus ua dab tsi tsom rau nej tau saib na ib tsoom phooj ywg na. Ntim qab heev thiab lawv kuj noj tag nrho li no lawm na ib tsoom phooj ywg na, es peb los saib li no xwb os. Kuv coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los koom kuv tub Vaj saib me nyuam noj qaub li no na yom. Es yog tias muaj lwm daim lwm niaj lwm zaus los yog muaj dua lwm qhov kuv mam li ho tsom tsom rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau nrog kuv saib thiab na yom. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na, es nyob zoo nej sawv daws na yom. Tas los lauj ib tsoom phooj ywg na, cov me nyuam kuj noj tag nrho li no thiab yom. Ces peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na. Bye os, bye rau kuv cov phooj ywg. Nyob zoo nej na.